Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina sayyidil mursalin wa khatimil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi kullihim, amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa la yanbaghi lil 'alimi ay yaskuta 'ala 'ilmihi, wa la yanbaghi lil jahili ay yaskuta 'ala jahlihi. Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Tuba liman hada lil Islam wa 'ishtuhu kifafan wa qana'a bihi. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman." Babandum pujoe dan syukur senantiasa geutanyoe meumuji dan bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun hal dan ahwal geutanyoe, sepatutnya geutanyoe hamba selalu bersyukur di ateueh peue nyang ka neubi lé Allah keupada geutanyoe. Baik neubi nyan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala ata talakée atau memang ata hana talakée. Nyan droe-droe neuroe nyoe ureueng inong, nyan droe-droe neuroe nyoe umi-umi, kadang-kadang seungsara droeneuh gara-gara lakoe nyang pernah neumeudoa beujeuet keu lakoe neuh jameun awai. Jadi seungsara itu atas doa sendiri. Droeneuh uroe jeuet teuka meukawen neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," neubi keu satpam nyang na bak PT nyan beujeuet keu lakoe neuh. Ka geubi lé Tuhan satpam nyang droeneuh meulakée ka beutôi keu lakoe droeneuh. Rupa jih watée jeuet keu lakoe, gét tapriek droeneuh. Berarti nyan kadang-kadang musibah di ateueh doa droeneuh. Kamoe agam pih lagée nyan tameudoa bak Allah, "Ya Allah, Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," neubi keu nyang aneuk miet pesantren nyan nyang na ya beuet geulah tujoh geulah lapan nyan beujeuet keu lakoe, beujeuet keu peurumoh lôn, na jih didik aneuk lôn ka hana peulaén sigagai peurunoe lôn lôn. Lheueh tameukawen ngon jih, bulée geutik hana payah kru, iboh di jih meudum. Nyan musibah saba di ateueh doa droe teuh. Jadi, alhamdulillah, tanyoe pada malam nyang berbahagia raya nyoe ka pakat, ka saboh kheun, ka sapeue ide untuk tapeuduek dakwah. Biarpun nyang tapeuduek dakwah nyan nyang peudato jih teungku jiôh bacut, tapi kon teungku malém that, kon. Lôn cupo hai, peugah lôn lé bacut bèk kira awak pane, awak pane pih lôn. Lôn gampông asai di Keudè Klep. Tahu ke mana Keudè Klep? Keudè Klep itu simpang Ék Treun, jalan menuju Tanah Pasir. Lôn jak beuet keudeh bak dayah Abu Kuta Krueng. Jadi lôn ureueng Keudè Klep, Lôn jak beuet keudeh u dayah Darul Munawwarah, bak dayah Abu Kuta Krueng. Ta. Meusigoe awai lôn bacut, lôn jak beuet ngon teungku nyang tapajoh khanduri tanyoe ngon bukon nyan. Marwah dah. Awai lôn bacut ngon gobnyan, nyang keuh meusigoe jak beuet u Kuta Krueng. Dari Kuta Krueng, lôn tuan meukeuluwarga, lôn tuan meukawen, keudeh u barat bacut teuk, u gampông Meuraksa. Meuraksa itu adalah di Meureudu, na teuh lewat. Nyoe na neujak u Banda Aceh, Meuraksa nyan bak meukat-meukat, adé kak na. Di mana kan? Adé kak la. Adé kak tun. Adé kak ni. Nyang keujeuet ya agam-agam, teuntèe na lewat keudeh, piôh balon juga na kubi adé-adé tu, beuh. Gajoh, aduh, pajoh adé cagirek BO adé. Idéh bibiré adé. Abé bipingan nyoe adé, ha. Yoga ada pajoh, gapah abah tu. Awak tu lom. 30 ribèe saboh. Jadi, ka pakat geutanyoe bandum masyarakat Cek Girek untuk malam nyoe tadakwah, biarpun maulid ka lheueh padub-padub uroe likot, ya meunan? Alhamdulillah, tanyoe akan ditakdir lé Allah Subhanahu wa Taala untuk melakukan dakwah Islamiyah, biarpun teungku jih kon teungku kreueh-kreueh that. Tayue undang. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena beliaulah kita berada di sini, enggak? Ya kah? Karena beliaulah kita rela berantrian untuk masuk surga kemudian hari, betul? Karena beliaulah kita rela bersusah payah di hari ini untuk mendapatkan syafaat kemudian hari di yaumil hisab, betul? Nyang keujeuet meunyoe karena Rasulullah adak rugoe teubacut hana peue-peue. Nyan droe-droe ureueng inong nyang ka trok keunoe lôn yakin perwakilan keluarga droeneuh, droeneuh sagai jak, ayah Sigam hana geujak. Ayah Sigam pat geusibok geuh, pat sibok geujak muat sawét, pat sibok geuh geujak muat aneuk, pat sibok geuh geujak muat, muat-muat pula na leupah tu. Nyoe han mungken ureueng, Teungku Keuchik, han mungken ureueng peugah lé, na ureueng peugah bak lôn, cak kira nyoe cukôp jai ureueng, nyoe jai ka ureueng paléng mungken deungoe ureueng sagai. Nyoe hana trok nyang ganteng-ganteng keunoe ka lahé nyoe meuduma. Jadi, alhamdulillah, adak pih meunan, tanyoe inilah masyarakat yang geutanyoe cintai, kiranya menjadi negeri yang Allah berkahi, negeri yang Allah ridai, negeri yang jeuet tamudeb dan mita pangkat dunia atawa akhirat kelak. Sebelumnya, marilah geutanyoe tabaca ilée sikrek geusapo Al-Fatihah atau Ummul Al-Quran. Nyang takasat pertama Allah peutrok kepada ayah geutanyoe bandum, mak geutanyoe bandum, gurée-gurée geutanyoe bandum nyang telah mendahului geutanyoe atau mantong udeb neubi lé Allah, nyang ka meuninggai neubi lé Allah beuampon desya, beuluwah kubu, beudiri nyang syeuruga, nyang mantong-mantong udeb neubi lé Allah beujeuet keu ahli keubaikan di dua dunia, beumudah lam urusan udeb dan beuseulamat iman teuka maté. Dan khusus geutanyoe Samadiyah, geutanyoe Fatihahkan sekali kepada almarhum ulama Aceh, yaitu gurée geutanyoe bersama nyang ka na meu-15 uroe likot geuwoe bak Allah, yaitu Teungku Haji Muhammad Yusuf atau Tusop Jeunieb. Tameudoa bak Allah beliau beunangkat dalam syeuruga Jannatul Firdaus. Keu ureueng-ureueng inong di kutika lôn bukon, di kutika lôn bukon Al-Fatihah inoe, meunyoe droeneuh meuhalangan, bèk neubaca. Neudeungoe mantong, karena droeneuh ureueng meuhalangan. Jadi, meunyoe ureueng meuhalangan hana jibaca, deungoe tok jeuet. Jadi, keu ureueng inong nyang meuhalangan, bèk neubaca, neudeungoe tok. Nyang agam-agam, ada halangan, baca. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وإلى أرواح صاحب طريقته وأهل سلسلته وإلى أرواح والدينا وأجدادنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا. ثم خصوصا إلى روح عبدك الضليل الضعيف الرقيق إلى رحمتك علمائنا Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Penghormatan yang dan mulia, yang pertama dan seterusnya, yaitu gurée geutanyoe bersama Abu Raja Imum, Imum Masjid, juga Walid, Abi, Abati nyang na di sagoe Batée 12. Bil khusus penghormatan ulôn tuan kepada pimpinan balai pengajian dan pimpinan dayah nyang na di sagoe Batée 12. Padub boh meunoe dayah, balai pengajian, balai guci meunoe? Peuet. Ya. Peuet boh balai pengajian ka sép peue gohlom? Gohlom. Gohlom sép meurah-rah, ha. Nyan peuet boh balai pengajian nyan bagi teungku-teungku nyang gohlom peugöt balai ka tapeumakmu nyan ilée meusithon teungku, meunyoe biet nyan han jalan barô tapeugöt laén. Jadi jih meunoe lam gampông bék le that balai pengajian pih hai turi jak aneuk miet nyang na gadôh tamiyueb sama keudroe teuh. Peuet boh meudalée ka jeuet, saboh gampông peuet boh kan ka jeuet ka? Ka jeuet, peuet boh ka jeuet, udeb nyan ilée peuet boh. Geutanyoe teungku pih nyang sama-sama, nyang pat mantong ka na peuet droe teungku pimpinan balai pengajian. Na gurée-gurée lom inan paleng-paleng droe. Na teungku sang rasa meudi Batée 12 nyoe leubeh kureueng 80 droe na teungku, ha? Na. Na 80 droe teungku. Na, ya teungku nyang 80 droe nyan di Batée 12. Lagée geupeugah layah sôk sabe beubersatu beugöt akhlak. Nyang muda-muda neuhormati nyang tuha, nyang tuha-tuha pih teuleue taseudeukah bencok keudroe mandum. Cok nyang muda bayoe. 80 droe teungku meunyoe tapeugöt agama droe-droe ni teumé saleh kan? Oh, 80 droe teungku pura-pura mandum lé 15 droe kapo jamaah mantong mandum ureueng saleh, mandum lakoe droe neugöt, mandum aneuk droe neugöt, mandum droe neujeuet keu manusia nyang na akhlak. Nyoe pakon ladôm gara-gara teungku sama teungku hana beureh. Lôn hana kutanyong keuadaan gampông inoe. Na cit teungku hana, teungku hana beureh. Ladôm na tapeubrok teungku nyoe, hana paih teungku jéh. Teuibeuet kubu lé gob, ka tapeugah hana rhom akhirat gob. Teuibeuet kubu lé gob ka beungéh teuh, bék beungéh teuh gob beuet kubu tam dua mantong. Beuna ureueng ninggai laén saboh teuk tabeuet nyoe. Pasti sama-sama teungku kan bugak-gak cut. Nyang muda-muda teungku-teungku takleng, hormati teungku tuha nyang sebagai abu nyan, nyan teungku tuha nyan, neuhormati. Huköm nyang hana beureh neutanyong bak teungku tuha, neukalon ijinieb. Ijinieb na cukup krak persatuan teungku. Phon ilée Ayah Sop, Ayah Sop almarhum Allahumma ghfir lahu, Ayah Sop, ulama rayeuk. Lé nyan Abi Nai, yum nyan geumeusadeue bak Ayah Sop. Lé nyan Abi Haji Nieb geumeusadeue bak Abi Nai. Teungku-teungku laén meusadeue bak Abi Haji Nieb. Cukup kuat ijinieb nyan teungku. Man saboh jinieb nyan teuh geusantun aneuk yatim, karena lôn pakon kuteupeu, karena lôn pernah kuat dakwah bak dayah Abi Haji Nieb. Lôn hadir keunoe malam nyoe gara-gara droeneuh mungken na neukalon lôn phon dakwah bak dayah Abi Haji Nieb. Bak dayah Abi Haji Nieb kujak kuat dakwah phon. Peuet thon u likot lôn geuundang lé Abi Haji Nieb geuyue peugah haba bak pesantren geuh nyan. Makanya dari nan keuh kupakèk kupiah mirah sampai ngon malam nyoe kupakèk kupiah mirah. Meunyoe hana kupakèk kupiah mirah, han turi lôn droeneuh. Maka jih sampai kuwoe teuh kupiah mirah payah kupakèk, ma hai turi lôn lé panitia teuh. Ipike lé panitia gob teuh. Ka lôn. Ilôn gaba hana saleh, aku that-that lagèe gurèe-gurèe nyoe, hana nyoe gurèe-gurèe nyoe, abu-abu nyoe meuri saleh, gurèe-gurèe abu-abu katik ka meuri saleh ureueng nyan kala na. Mata uyueb sabe kala ureueng nyoe saleh geuh, ukuran miyueb layum doa i rumoh hana tajok seudeukah, geuwoe ju keh anggoe preh. Nyoe ureueng nyan saleh geuh, keh ha geupreh lé. 4 thôn u likot lôn dakwah bak dayah Abi Haji Niet. Sehingga sampai ngon malam nyoe berarti lôn dakwah gurèe Abu, berarti peuet goe mulod ka. Hana le lôn dakwah, peuet goe mulod ka. Peuet goe mulod, nyang kupeugah cerita bacut. Peuet goe mulod, lôn dakwah Maulid phôn. 4 thôn likot. 3 thôn likot lah, peuet goe nyoe. Maulid phôn, lôn dakwah 120 boh meulasah dan meuseujid di Aceh. Maulid keudua, 100 boh, 100 boh teumpat. Maulid keulhèe, 90 boh teumpat. Maulid keupeuet, nyang keu mulod nyoe. Ah, dak duduek lom. Nyang neukalon meuseu pura-pura neujak kali seudeukah, hai neukali. Hana teuntèe ladôm-ladôm peue jak jok seudeukah, ladôm ijok tan. Nyang berbicara nyan lé meuseu. Maka jih di Jeunieb nyan kuat. Abiya nyan geumeusadeue bak Abinah. Abinah nyan geumeusadeue bak Yasub. Maka jih Jeunieb salah satu negara kesatuan Republik Indonesia yang berhasil menyantuni aneuk yatim 1000 droe. Apa ke? 1000 droe cukup jai ureueng hai. Jeunieb nyan negara Indonesia yang berhasil menyantuni aneuk yatim bak dayah Abiya Jeunieb watèe lôn peudato 1000 droe santuni. Idroe neuh icok girek nyang ureueng 15.000, meulhèe droe hana santuni soh dari belukon. Hana santuni ka, kiban ku cit, na péng hana. Ah, péng bèk cok keudroe mandum. Kan, maksudnya berapa? Ini adalah kekuatan besar persatuan bagi umat Nabi Muhammad. Meunyoe nyang ubit ka dihormati nyang rayeuk, nyang rayeuk ka menghargai nyang ubit, saling menghormati, saling menguatkan akan menjadi sebuah kekuatan besar. Tanyoe gampông bèk lé tapeusalah teungku, tanyoe teungku pih bèk tapeusalah ureueng gampông. Karena pakon? Na ureueng ladôm teungku, cit gobnyan geupeusalah ureueng gampông. Gobnyan sabe-sabe geukheun hana paih sagai gampông nyoe hai tueng teungku cit jameun kon hana tapeugöt balè inoe seperti hai bantu teuh. Padahai kon cit gobnyan gèk. Pane ya tueng geuh, kriet Abu Dok Julok. Galom takeumeukoh ka geutanyong jakeuet. Kon hana galak teuh. Ban trok keudè tanyoe ka geutanyong ka trok thon. Nyan that saja tutoe, tutoe, tutoe lagèe ulôn seudong, asai ka ibeudôh ka icok. Ai ipike lé gob reuloh ulèe utang Cina beda golai bayeue, trok tanyoe, tanyoe ka trok thon. Ai ipike gob meukèe, ai ipike. Jadi kadang-kadang kon salah masyarakat, teungku itu yang perlu diorbit kembali, payah tabi ubat kuat lé beutôi. Nak kuat lom cara seumiké bèk lipéh that. Tanyoe lam udép nggak usah dihormati, nggak usah ke suruh dihormati orang, yang penting akhlak ke bagus, ya udah, itu aja modal ke. Aneuk meucit dia peugah bak ureueng kacôm jaroe lôn aré karena lôn pengalaman Abu. Karena lôn jak dakwah rata lôn jak dakwah. Ladôm saboh-saboh daerah, iyue hormat droe lé teungku muda-muda rata lôn. Teuma trok lôn gampông nyan geujok ju jaroe beutôi keu ureueng geuwak droe geuyue com jaroe nyan. Lagèe ulôn tudong sebelah. Udah wali merasa mantong com jaroe nyan. Keh hang kucom na tu apa? Bunga. Empu wadan. Hai ku hormat droe ni, keh ku abu cit tabak kau apa-apa tanyong dayah. Jadi teungku jih beubersatu ilèe. Barô ka gampông, pemuda juga nyan. Beubersatu ilèe pemuda. Nyang cucu-cucu tanaseuhat, bèk tapoh. Meunyoe cucu nyan cit karakter jih ureueng. Peue nyang na cu? Alah, kawan nyoe na pancuri? Na. Man taturi sagat pai dua. Kadang blah wie nyan. Kadang yue tenda nyoe. Tapi sang cok keu kèe ka keunoe sang. Man taturi sagat. Pancuri bèk tapoh, tanaseuhati, pancuri nyan jipeukateun droe. Jangankan droe neulông jadi korban pencurian, bèk dikira peue, icu ata teungku. Nyan lôn kuat seumeubeuet, kuat seumeubeuet ngon kitab biasa. Ka karat Teungku seumeubeuet ka na geubri kitab meudua lhèe boh lantai hitam. Kulhat bak Honda Vario lôn, kulhat, lôn beureukah Honda Vario pakai. Kulhat bak Honda Vario, lôn bèk neupeudeh kipah nyan dari nyan pun. Daripada neuk peudeh kipah nyan, mangat tamah seudeukah dah. Hai badan bijak nanti gila lagi ke dia. Gèt, makasih, beuh. Peugah. Jangankan droeneuh lôn jadi korban pencurian. Karena pencurian hana ituri jih, hana ijak dua dia. Peue ata teungku jih. Lôn kuat seumeubeuet. Taseumeubeuet keu tamé kitab, kitab lapan, kitab Sabilai. Kan tubai-tubai jih kitab lah. Lôn lat bak Honda. Lôn jak jép kupi. Mak lôn woe ka dah. Mungken ipike lé awak cok nyoe laptop di dalam. Ai karena tah laptop ipike. Nyan bak icok imè ju keudeh bak lampôh drien tajak buka. Bak kamblang tajak buka. Mungken teuh hana teupuléh karena buet kali cue. Mungken tajak buka lam blang, lam lampôh drien ikheun lé pancuri laén, "Pak ma keu kitab keucue." Aku ni malém bandum. Hana nyang ka-ka, ayo kitab ka reumpok. Ai pike jih mungken kitab, laptop ka ubé kitab jih. Ipike jih nyan laptop. Maka jih na pancuri lam gampông na. Dum soe na utak pancuri. Jadi jeuet keu pancuri jih kadang-kadang secara ihsan, keubutuhan ureueng jeuet keu pancuri. Rayeuk rhot ureueng jeuet keu pancuri. Idot lé inong teuh sabe rumoh jeuet keu pancuri nyoe. Bèk sabe idot lé inong rumoh, até ka tawoe rumoh ka lagèe tamong kompi, peue apa ayah tu, kan? Beureutoh yo teuh keu inong. Wajar yo teuh lôn utang yo lôn keu ureueng inong. Droeneuh hana that yo lôn, tapi meunyoe keu ureueng inong rumoh. Ubit ju ulèe lôn, beu ulèe lôn. Hai barangkat sawa dak droeneuh ka nyan cit. Jadi pancuri nyan bèk tapoh, bèk murèh-murèh poh pancuri. Lôn ladôm saboh daerah, teurimpoh pancuri, poh sampai jruek, poh sampai jrak, icue leumo sagai, icue kaméng sagai, bèk poh. Kiban cit tapeuingat, tabina, péng-péng gampông geuchik nyang kira-kira pancuri neujok bacut keu jih. Peugah pancuri bèk kacue-cue ka, hana mangat keu masyarakat, kacok péng gampông geuh bacut. Usaha-usaha gampông keu na péng, nyoe ladôm péng gampông kok jai. Trok péng dana badi na 600 juta jeuet cok-cok. Tacok aju keudeh aju keu acara malam nyoe beuna kupi-kupi nyoe. Awak galang ka bunoe ka ié putéh keu kujeungeuk ié putéh meudum. Kupi dah. Ai dah peugah that hana jeuet lah. Hana mangat tu. Takeu bah hana mangat bah daripada hana mangat taduek. Tah. Nyoe nyang na pancuri lam kawan nyoe, na pancuri lam kawan nyoe, lheueh-lheueh mulod-mulod ka jeuet meukawen keudeh. Bèk lé duek inoe batèe 12. Pancuri pih pancuri, aloh-aloh dah pancuri, ladôm manyak mantong tamah SMA cucu, ladôm sampai ka tuha mantong cucu. Pakon hai teubiet u luwa keudeh jeuet cucu pih daerah droe teuh. Ureueng nyoe jurông jih. Jurông jih, jurông jih, cue pih hana raya, manok, iték. Lam, cangkôi. Hana raya main. Bak sawét nyang na dua-dua bak, lam lampôh ureueng nyan, toh icue pakai icue data pete keudeh. Bola lampu icue. Oh, pancuri. Ka senior that tabonggah 3 kilo. Ya, cue baru bumlau dunong. Pakai abang ai ureueng pancuri. Ka jai kula panyang hai meutuah hai, nak jeuet ka ceungkue le-le, gepak jih. Ka jai kula beu. Angker tatang jeuet ka ceungkue. Nyoe nyang na pancuri lam kawan nyoe, le-le ureueng raya ka jeuet meukawen keudeh. Oh, meukawen. Meukawen keudeh u Banda Aceh ladôm. Meukawen u Langsa keudeh ladôm. Meukawen u Peureulak keudeh ladôm. Meukawen bak Maklum keudeh u Meureudu ladôm. U Takengon ladôm. Ampakon aneuk saho meukawen pancuri balek, jadi pancuri jih ka meucucu. Hana inoe lé mandum. Ka meucucu aneuk saho pancuri. Teungangak, teungangak. Nyoe lôn nyang peugah haba malam nyoe kon teungku that kon. Bèk neupike lé nyoe walek meurasa teungku lagèe Abi Haji Niep. Oh, pane, oh, polong. Kon, Abi Haji Niep ureueng malém, Abi Haji Niep ureueng carông, pimpinan dayah rayeuk. Meunyoe tusôb cit ka ulama rayeuk, almarhum Allah maghfir lahu. Bèk neupiké lé reuneuh nyang dakwah malam nyoe peureté Abi Dahrul Mudi kon. Jih aneuk abu, ulama rayeuk, pimpinan dayah, ilôn lagèe droeneuh. Tapi adak lagèe droeneuh lheueh keu lôn, lôn inoe droeneuh inan. Jadi kon teungku rayeuk kon, meuseu geupeugah lé ureueng inong, oleh peurasaan neupeugah haba bèk beuteuklik kamoe. Asé lôn kuat peugah haba beuteuklik droeneuh, kèe teungoh kupeugah haba meudroe kuhawa. Kuat beuklik droeneuh, kèe meudroe kuhawa. Aku teh-teh weueh hai tem, ku teh-teh hai tem. Lagèe ureueng tumok, ho nyang ka tumok hana roh lé asoe, kulét mandum roh, kulét mandum roh, ka keubèk taklik. Maka jih lôn bèk neujak peuklik droen hasé, beda ngon Abi Haji Nip. Meunyoe Abi Haji Nip, hasé geupeuklik ureueng, lheueh geupeuklik ureueng, droe-droe geuklik lom. Lôn hasé. Ngon lôn ka bèk neujak klik aré, nyang penting ngon lakoe neubeugöt mantong ka jeuet. Sampai batèe 12 neuduek, na cara tamong syeuruga? Na cit nyoe. Ngon lakoe bèk kayém that paké. Nyoe malam nyoe kupeugah aju karena ramé ureueng malam nyoe ureueng inong, cukup jai ureueng inong. Nampak pih umi-umi ureueng inong ngon uma neukala, duma neukala meuribèe nyoe. Nampak ureueng inong neukala meuribèe nyoe. Nyang mandum mata keunoe sidroe kuhadapi. Nampak nyang keunoe pih mata, nyang tuha-tuha pih mata keunoe. Nyang gadih-gadih pih mata keunoe, dan janda cit hana bah-bah. Ya ureueng inong lé malam nyoe, karena göt nanggroe, göt gampông bak droeneuh ureueng inong, bak ureueng agam servis-servis sagai, dudoe teumpat sagai. Karena meunyoe droeneuh ka göt, nanggroe-nanggroe ka göt. Meunyoe droeneuh ka göt, bumoe-bumoe ka göt. Droeneuh ka göt, rumoh-rumoh tangga ka göt. Maka jih peusan lôn mantong ngon droeneuh, bèk kayém-kayém that neupaké na neuh. Neupaké sisi buleuen tiga mantong teuntèe ka phon babah neupaké lé tiga. Anjeuet pih hana neupaké sabé tanyoe lakoe, tanyoe lakoe peuseubot nyan contoh lakoe puan tapaké mah. Péng hana beu-o peuseubot lom empeuen beuraya. Peue nyang na awai gobnyan pajoh. Awai tareubôh boh ubi habéh keu nyang meusideungoh. Awai tareubôh pisang habéh keu nyang meusideungoh isi. Péng jikatan, teuuroe hana péng, lé tajok péng keu aneuk miet, kadang na péng teuh ngon lakoe teuh, lé tajok péng keu aneuk miet jak kula seudeh 5.000, keu lakoe takubah keu lôn 5.000. Arab geutreun na Nabi Isa re mantong lakèe péng bak inong. Nyang uroe nyan keurija nyang agam-agam, nak na péng bacut, nak kaya neubeuo. Nyang gadôh teumpat politik di uroe, keu keuluwa ku. Adoh teumpat politik soe tapék keu Banda Aceh, peue Mualem ngon Dek Fad atau Om Bui. Soe nyang ék-ék keudeh hai. Awaknyan nyang mita raseuki, tanyoe uroe ham nyang na ijok 200 na teubiet. Tambah. Mah na ijok hana teubiet, pih droeneuh hom nyoe. Uroe nyoe bèk gadoh tapike keu nasib gob, uroe nyoe tapike keu nasib droe teuh nyang agam-agam mita péng, jok ureueng inong péng, ureueng inong lé peureulèe péng, jak bak neujok peureulèe péng, jak bak lhèe ploh peureulèe péng, jak bak rumoh tép peureulèe péng, rok peureulèe péng, jilbab peureulèe péng, beudak peureulèe péng, lipstik peureulèe péng, skincare. Aduh. Ureueng inong teutap meukawen di deungon 16 thôn likot tari aré uroe nyoe ka lagèe teucroh hi. Lagèe teucroh hi ka ureueng inong teuka. Peugah bak gob ureueng inong lôn hana seuhat sagai, lé meukawen ngon lôn lagèe teucroh hi. Wah, lagèe teucroh man. Lagèe teuka leumo lam lampôh soh empeuen han takoh, ié han taintat. Hana korban peurasaan lé sabé. Gob i kota, na i gob i kota, i peureumeun inong i. Nafakah i puwoe. Nyoe lawét nyoe peureulèe keu beudak lom, beudak skincare ka meuhai jih lah. Skincare nyan pakaian jih, pakaian mewah bacut nyan. Sabon Arab 14.000 sikrek. Oh, teuka teuh jameun, sirat tak teumeurah taboh ju keunoe bak badan ladôm. Ai tem lé ureueng inong lawét nyoe, mutah ai. Skincare, ha, peureulèe beulagak ureueng inong bloe skincare, ha. Ladôm ureueng inong dalam kalagak, hari jaroe ka putéh. Jaroe uneun ka putéh, keudéh jaroe uyeue ka putéh, keudéh takue kalagak ka putéh. Muka ka putéh, beublé-blé deh. Coba aki ka meutirong. Han sepeng beu teuk, hana roh julo-julo. Mita péng jok ureueng inong, ka hana lé-lé wéh batang. Igob i kota pakon hi bahagia sabe, igob i kota ureueng seunang. Igob i kota na jak peumaén inong i sigoe-goe, tanyoe gampông nyan cit sigoe-goe teuh luwa watèe lheueh-lheueh panen sawét jak peumaén u lôn phon. Tajak bi mi-mi caluak. Tajak bi pucai-pucai u lôn teukon. Nyoe-nyoe batèe 12 taduek sabe geuteu'oh teuh. Igob i kota nyoe, ini kalau luwa kota, tena péng siwa awak ayam eleu suzuya bideuen kon. Suzuya Lhokseumawe, ayam eleu Langsa, ayam en air terjun, ayam en u Takengon Laut Tawar bak Gayoh hi. Ayam en lé keudè, ayam en keudè. Teuh hana, mina ka peumaén bak irigasi Langkahan. Tak sudah. Agé tapri Andrawati. Irigasi Langkahan nyang ka peuleumah-peuleumah nyoe ata ikueh barô. Peuna dia ka, igoe kota pakon göt udép bi pertama, hana saban ngon awak kota, maka jih pih jok péng keu ureueng inong. Awak kota beda, awak kota bai beda, beungoh bai buka, bai buka lalam-lalam nyan lalam. Tutôp raga, ban ibuka bubur kacang ijo. Sehat igoe. Ban ibuka lam tutôp raga, ruti seulé dua lapéh boh manok bak teungoh, sehat igoe. Keunong susu cap nyonya lom. Tanyoe gampông, ban tabeudôh beungoh, ban tabuka pintoe, ija wa boh umpang golom dara. Sehat. Ija wa boh umpang golom dara, payah tajak jôh ngon grek atau tajak jôh ngon tangen bai dikasih droe tijôh lom. Lakoe teuga éh droe. Le teuntah nimi tapeudong ngon dara, tacok tangen tajak jôh ija nyang golom murah dua boh umpang. Poh 8 tajak, poh 11 ban tateungoh irigasi ka sakét rueng-rueng teuh ban taneuk wéng tangen ka hanjeuet lé tawéng ka panyang jaroe uneuen ngon jaroe wie. Pakon panyang jaroe uneuen karena tasikat bunoe. Tasikat, tikat, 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 tikat. Teuh taneuk wéng tangen ka hanjeuet lé ka ngeue jaroe. Ka aét siblah. Jadi nyoe, lôn kon ureueng malém kon. Nyoe malam nyoe cukup jai ureueng. Setidaknya, adak pih hana lôn peugah huköm karena lôn kon ureueng malém. Adak pih hana lôn peugah huköm, setidaknya beumeulaju pelajaran hidup bagi geutanyoe bandum bahwa hidup ini penting untuk hari ini dan lebih penting untuk esok hari. Bèk neukira mangat peugah haba ikeue kawan ramé lagèe nyoe. Droeneuh nyoe neudong keunan, keh nyoe keudroe ku. Nyoe kok hék tapeugah haba nyoe. Leubeh-leubeh ikeue ulama, ipak ulama baru-baru goe ma, awak baru-baru nyang ulama mandum kalana. Udah neupeugah. Nyang keujeuet droe ureueng inong teuh teungku hana geuteupeue peugah haba lé, bèk tapeugah bak lakoe nyan teuh. Bèk tapeugah bak lakoe teupeue, tapeugah haba lé madrasah keu cawa-cawa keunong, cawa-cawa keudeh kabeh. Nyoe ék lakoe droe nyoe keunan. Akeumah teumadum. Aneuk kalon geuchik mantong nyan na peugah haba sayong 8 minèt, aneuk kalon geuchik nyan. Peugah haba 8 minèt geuchik geutreun laju. Bak pajoh péng gampông ko juah. Lôn kon kukheun keu geuchik. Hana kukheun geuchik dah, hana yue kheun lé Teungku Imum geuchik, hana kuturi geuchik lôn. Hana kuturi geuchik, hana kuturi tuha peuet, hana kuturi kaur, mak kupeugah sagai bacut. Man daripada aku agong keu awak laén, keu aku geuchik dah. Meuseu kuakheun keu polisi, oke, han keu polisi. Engkai meucabut. Buet, keu han kutem. Neukalon polisi, neukalon bak jalan mantong, yo, deungon jai peugah lé ngon polisi, karem. Karem. Até lé karem, ikheun lé ngon kon polisi, awak kuah pipa. Neukalon nyan mantong, yo. Ulang polisi asli. Nyang pula malam nyoe ipak ilèe bèk, aneuk-aneuk ilèe na, takheun keu polisi. Aneuk duek inan. Woe lheueh nyoe kèe piôh ju inan, awak droen woe ju rumoh. Ha, kutem kèe. Aneuk kèe dak na polisi, hana, ha, kui keudroe pak, ha, pak. Keu polisi, keu teuntra, keu awak agam, hai kuat keu kèe. Pada masalah lawét nyoe, ha, meukeue presiden han jeuet takheun, idrop teuh. Presiden han jeuet takheun, keu menteri han jeuet takheun, keu Prabowo han jeuet takheun, meukeue Umi Megawati han jeuet takheun pih. Idrop teuh. Peue keu keuchik, hom, dak takheun keu bacut, pane jak drop keuchik-keuchik droe teuh. Ikheun lé keuchik, han deuh dua lé, nak ku gerenda, nak pane gerenda, nak ku borgol ni. Pane borgol? Seureukeut na. Pane borgol? Ai bak keuchik. Meusti ikheun lé keuchik, ada peugah ju keuluwa lé. Aku tembak ni. Peue udeh dah. Na budé saban ngon budé kèe. Kadang gèt budé kèe na. Jadi, lôn keu ureueng malém kan. Malam nyoe cukup jai ureueng, kira-kira hana empat belas cukup jai ureueng. Lôn harap malam nyoe ka hana le that pelajaran meudeh, tingkat droeneuh merasa bahwa tanggung jawab itu terhadap agamamu ada itu sudah cukup. Droeneuh ka hai bit item saleh, na tingkat na seumayang wajéb mantong ka göt. Nyoe malam nyoe cukup jai ureueng, kira-kira ni, nyoe taduek inoe taberhadapan ngon ureueng. Mata manusia geupeugah dalam kaedah, mata manusia lebih kejam daripada mata harimau. Lebih kejam daripada mata ureueng, mata harimau, apa ke? Nyang ureueng taingieng keunoe rubah tu salah-salah. Han patéh. Han patéh nyoe keunoe. Nyoe salah-salah, ha, teupeu peugah karena ureueng model ngieng keunoe, nyang pat ureueng agam mata keunoe mandum, nyang pat ureueng inong mata keunoe mandum, nyang pat mata keunoe mandum. Nyoe salah-salah hana teupeu peugah pi ék su'um, ék lambung, meureuboh inoe-inoe teuh su'um pruet-pruet teuh rubah tinoe teuh teureukah hana pocok. Ka. Yang terhormat, yang mulia, seluruh perangkat gampông, mulai daripada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Pakat, Tuha Adat, dan alim ulama yang na di sekitar gampông geutanyoe nyoe. Kiranya Allah meridai, Allah merahmati, Allah menyayangi beliau-beliau ini dunia dan akhirat dan juga geutanyoe bandum. Yang terhormat, yang mulia gurée ulôn tuan, yaitu Abi, selaku Kepala KUA, Kantor Urusan Agama. Beliau adalah hana geuwoe u Langsa ilée geupeumulia lôn peugah nyoe, Abi. Hana geuwoe u Langsa ilée geupeumulia dakwah di gampông droe, na neukalon pakiban mulia até Abi. Kon geupeumulia lôn tok, droe-droe neugeupumulia, hana geuwoe u Langsa ilée peugah karena malam nyoe na dakwah di masjid tanyoe nyoe. Sehingga Abi hana geuwoe ilée u Langsa geutunda woe demi nak lancar acara geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe. Kiranya Allah balas kebaikan Abi dunia dan akhirat. Yang terhormat, yang mulia para panitia acara, nyang ka hék neumeukeureuja lagée Teungku Keuchik peugah meunoe kon. Ka dua uroe ka neukeureuja, nyang panitia cukup hék ka ikeureuja. Na nyang panitia inoe hai mubu nampat lom. Na nyang panitia inoe hai mi manoe that lom. Ka keunong tahubeut hana woe-woe dari baroe kinoe. Tahubeut saboh sampéng. Hana woe-woe jak keunoe that, keudeh that, keudeh that, keudeh that. Lam tahubeut putra na keu péng, pane péng. Lam tahubeut meunyoe na inan rukok. Rukok pih rukok HD. Ha ka? Rukok cas HP. Kakak tua. Kawat. Kadang-kadang putôh-putôh silop je sambôi teumpat ju. Hék that panitia bak geupeugah dakwah. Nyoe neukalon panggong, neukalon tenda mata pakiban, neukalon tenda mata bling ka lagak, empat bling ka lagak, empat lom tenda. Dan neukalon nyoe mata pakiban geuhias lé panitia neukalon na. Lagée pelamin janda meukawen ni. Nyoe tanyong phon patai até bagi orang, tapi pelamin. Jadi, panitia aneuk muda, kiranya jasamu akan dikenang, jasamu akan dicatat oleh malaikat. Jasamu akan menjadi sebuah kenangan hidup di ketika engkau telah tiada, akan menjadi amal jariah bagi engkau dan bagi yang terlibat pihak yang pada malam yang berbahagia raya ini. Yang terhormat Bapak Kapolsek mewakili, Bapak Koramil mewakili, Bapak Muspika, kantor camat yang mewakili, yang terhormat para ketua partai, ketua KPA bil khusus yang na di sagoe tuah yang berbahagia raya nyoe. Kaum muslimin yang dirahmati Allah yang lôn tuan muliakan bandum. Lôn tuan umi hadir pada malam yang berbahagia nyoe kadang-kadang rayeuk harapan dengan kenyataan. Berharap untuk perubahan hanya pada seorang mubalig. Seorang mubalig itu tidak akan bisa merubah keadaan. Seorang mubalig itu hanya menyampaikan pandangan demi pandangan. Yang perubah keadaan nyoe adalah tetap ahli gampông nyoe. Lôn jak sagai malam nyoe. Lôn duek sagai inoe. Lôn peugah haba meusijeuem sagai inoe. Nyang ka lôn jak woe. Idroeneuh pih meunan. Neudeungoe sagai peue nyang lôn peugah malam nyoe. Neubantah cit ka han, dak salah-salah han bantah kon. Yang namun tanyoe akan berpisah hana treb. 1 jam, 1 jam setengah, gol tawoe. Tapi yang peurubah droen malam nyoe adalah antara ureuëng-ureuëng ahli agama nyang na di sagoe nyoe. Nyang keuchik meuseue, lôn sepakat ngon keuchik, neukalon kiban khawatir keuchik bak geupeugah aneuëk geutanyoe harus tampil ke depannya menjadi seorang yang beuet Quran. Nyang keuchik peugah? U keuchik geupeugah meunoe kon, ukeue, watée dakwah, nyang jeuet keu beuet Quran, bék lé awak sot-sot, tapi bawa watée 12. Na cara? Na. Pakriban cara? Jak jok aneuëk miet bak pendidikan, jak jok aneuëk miet bak fakultas nyang memang jih na didikan agama. Beurangkaho jeuet jok, leubeh-leubeh bak dayah. Nyoe bebe aneuëk miet nyoe, bebe wakah nyang ikut keu, na ikut keu kaya beuet, na kadeungoe? Wakah muda keu mantong bék ka teucapée ilée, hai tem meukawen beu wakah han 1 kilo lom. Ka beuet lé beuyakin, oh ya, bajée-bajée mirah, bajée kotak-kotak, ya, bos, hei. Abeuh! Ya, abeuh pesantren, beurangkaho jeuet kaya. Ulôn Nibong pih jeuet, Panton pih jeuet, bak Abu Paloh Gadeng pih jeuet, bak Abu Tumin pih jeuet, u Kuta Krueng pih jeuet, bak lôn pih jeuet, meurasa keudeh nak kubi bieng-bieng. Aku peuturi bieng, teuh rayeuk singoh hana yo keulé. Ya beuet. Nyoe ladôm keu aneuk miet. Meublah uroe dayah ka tinggai keu mak, ka klik, ka mo, ka hana pajoh bu tinggai keu mak. Peue tinggai keu mak, mak kah bak inoe keudeh gampông, ka duek dayah aju ka beuet. Bak inoe keudeh gampông, ka meudoa mantong mak kah seuhat. Beupanyang umu, beumudah raseuki, teuk-teuk kawoe wak kah ka na lé adoe keuh. Kon, leubeh tinggai keu mak. 20 uroe kawoe, 15 uroe, 15 uroe kawoe, 12 uroe gampông. Riwang lé siat, dia meukaru lé teungku. Nasihat kai woe lé kai peugah ka mulod. Padahai jak u meulasah han teuputan. Inoe gampông puta-puta, puta-puta, puta lé keunoe, puta lé keudeh, puta lé keunoe, puta lé keudeh. Lagée ék bak ulée meuleulah. Takheun hanjeuet awak pesantren. Han takheun pala teuh. Nyoe gampông-gampông droe-droe nyang na adoe nyang han mungken lé untuk neujak u pesantren, neubiayai adoe neujak u pesantren, bék jeuet keu mawah nyan mandum. Ka jeuet droe mantong jeuet keu mawah, neupeugah bak adoe neuh, lôn adoe ka jeuet keu mawah, kah beujeuet keu ureuëng, keuban cara, ka tuboh bacut mawah lôn, lôn beujeuet keu ureuëng. Bék mandum jeuet keu mawah. Saboh rumoh nam manam hana jak beuet, aduen hana kira keu adoe, adoe hana kira keu aduen. Aduen beungéh keu adoe, adoe beungéh keu aduen. Saboh rumoh teulahé, saboh rumoh taudeb, saboh ma teuh, saboh yah teuh. Lagée taudeb di nanggroe Israel. Hanjeuet, ngon peue, karena ngon peue ék di bandum, ka teuh bandum, bil ilmi. Wa bil islami hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Nyoe peusan Nabi, maka jih hana berlebihan that tanyoe. Teungku dakwah nyan geupeugah siat sagai. Teungku dakwah nyan geupeugah ba sijeuem sagai. Nyang habéh buet, nyang tameuteungku droe teuh, teungku sinoe di gampông di Batée 12. Umi lagée nyan cit. Droe na jak beuet bak majelis taklim. Nah. Nah. Pat. Meulasah. Uroe. Ni that gawa sot uroe. Ah, jak beuet. Soe teumeuet? Meumeusoe that na. Neujak jak beuet. Pak gurée na, bak balée pih na, bak jak beuet. Undang keunoe u meuseujid pih jeuet. Ka hai tem göt that akai neuh, etikat neuturi teuh syeuruga teuh nuraka nyang beugöt até neuh mantong ka jeuet. Permasalahan uroe nyoe kompleks, bék tapike tanyoe permasalahan uroe nyoe nyang taduek inoe donya tok. Di akhirat nyan cukôp treb. Alam barzakh nyan hai taeu sinan, hai taduek. Lamé cara-cara tanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, uroe jeuet maulud beureukat. Nyan geuduek inoe sampé tanyoe, maulud nyoe hana lé ka geucok pulang lé Allah. Kiban. Horor keu nyan, buet lam syeuruga atau lam neuraka, tameudoa bak Allah beu lam syeuruga. Nyoe nyang agam-agam lagée nyan cit, beuna majelis taklim meusaboh, akai beugöt, meukuéh bék that. Nyang hana-hana teupeue permasalahan taiem, bék beuôk ka teunak lé keuci. Bék beuôk ka teunak lé keuci, ka teunak lé sekdes, ka teunak lé Teungku Imum, keu keuluwa guna meunan. Hana paih keuci, tajak u rumoh keuci, tapeuék keuci meulasah, pat meulasah nyan. Ah, duek rapat meulasah ngon keuci ramé-ramé teuh. Jak tanyoe rakyat bandum, peuék keuci-keuci. Ngon beutôi-beutôi teuh ngapo. Kon tacruk, tapi piya-piya teuh. Ah. Hana paih keuci bék dipeugah lam lampôh sawét. Hana paih Teungku Imum bék dipeugah lam bak keudè kupi. Hana paih sekdes bék dimeukat lam bak binéh blang. Hana paih u meulasah peuék. Linto-linto barô lagée nyan cit nyang ban-ban woe keunoe. Seumayang beuna, beuet beuna. Seumeujid, geujak uroe Jumat. Nampak seumeujid, oh. Hai, jumpa seumeujid. Neupeugah haba ayah tigam nyang hana-hana teumpat seumeujid. Neutuléh bak karton, bak pintoe nyoe masjid. Keunoe neupeunyoe. Haba ayah tigam droe, ayah tigam seumeujid keudeh. Teungoh ngak, teungoh ngak. Ladôm glak di Linto Barô, teutrok woe keunoe na meuwa sithôi teungoh inoe kayée teubiet haba bajée hana persatuan sagai ureuëng gampông, hana gét sagai ureuëng gampông, ureuëng gampông Batée 12, hana bersatu sagai sinan, hana Islami sagai, na peureté ureuëng teumarot bandum, peureté ureuëng hana jak beuet bandum jih pih tajak beuet. Ampah geuak tapeudua. Bék ka peubrok gampông gob keunoe. Meunyoe kira-kira ka neupeugét, ya please, silakan. Tanyoe pih masyarakat gampông, meunyoe na aneuk-aneuk muda atau teungku-teungku laén nyang trok keunoe atau ureuëng-ureuëng nyang jarang nyang trok keunoe gampông tanyoe, untuk ineuk peugét gampông, silahkan tabi ruang. Bék tadop, bék tabuli, bék takheun. Geutanyoe ladôm kon, teutrok gob jak peugét gampông nyoe, tapeugah kah bék ka peugét-peugét gampông kamoe ka soe lhok. Kamoe soe lhok inoe. Akhé buet lhok aju tinggai soe tok. Hana peurumeuen-peurumeuen. Nah, jadi nyoe tugas utama geutanyoe uroe nyoe, adak pih keu lôn peugah meunoe kon, adak pih geutanyoe hana-hana gét that-that, nyang namun na nilai gét, na reuncana untuk tapeugét droe teuh, dengan sebab geutanyoe menjadi manusia nyang tem memperingati uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe, hai Umi, dunia uroe nyoe sedang tidak baik-baik saja, beurangkapat meunan. Dunia Islam dimuprang dengan dunia Islam yang lain. Dunia kafé dimuprang dengan dunia kafé yang lain. Ureuëng Aceh geumuprang sama-sama ureuëng Aceh, cuma hana pakai beudé teumeunak. Na ureuëng Aceh sama-sama ureuëng Aceh nyang geumuprang cit, cuma teumeunak. Nyoe tanyoe uroe nyoe hana pat tablok atra nyan kareuna tanyoe ka beubaih. HP sapo-sapo pasti na. Nyoe lam kawan nyoe mandum na HP nyoe. Nyang tuha na HP, nyang muda na HP, nyang hana lheueh-lheueh macam HP. Nyang ladôm teungoh-teungoh peugah haba ngon gob, ma HP, ma HP, ma HP. Sabe-sabe ma HP. Ladôm dua keujam ma HP, teungoh pajoh bu pih ma HP, teungoh tok ék pih ma HP. Teungoh peugah haba ngon gob pih HP, teungoh jép kupi pih, roh meujép, roh meujép HP, kon kupi meujép. Nyoe sapo-sapo pasti na HP tanyoe. Hana pat tablok lé, ureuëng teumeunak rata sagoe, tiep malam ureuëng teumeunak bak HP kan. Ngon nyan taneuk tapeugét asék. Ngon nyan taneuk tareuloh bagah. Nyang maka jih droe-droe nyang na HP malam nyoe, nyang na HP malam nyoe, lôn foto acara-acara, ka hana foto lôn, foto ureuëng inong, ka ureuëng inong nan cit ka hana foto lôn, foto mama neuh. Keu acara malam nyoe, peue bak Facebook, peue bak IG, peue bak WA, nak kalah atra gob. Bék tanyoe atra gob bagi. Na ureuëng teumeunak ulama pih tabagi, na ureuëng teumeunak nabi pih tabagi, na ureuëng teumeunak mualem pih tabagi, atra nyan ék tabagi, beuet han ék tabagi, tusop han ék tabagi, Abu Paya Pasi han ék tabagi, Abi Mudi seumeubeuet han ék tabagi, Abati Kuta Krueng seumeubeuet han ék tabagi. Nyang peureté-peureté teumeunak gata bagah tabagi tanyoe. Bang ka ulée deh. Ada HP, HP, HP hana that gét. Lah ladôm HP cit hana that gét, sabab tanyoe HP, HP ka sithôi teungoh tabloe. Até tapoto ngon deuh han deuh, meusagob. Lheueh tapoto meusagob, krak tapoto, takirém keu ngon deuh keudeh u Pantai Labu, tanyoe tapeugah bangon, "Até kami lagi dakwah," ban takirém, krak takirém, krum takirém, prap tapoto, krum takirém. Ikheun lé ngon deuh, pat dakwah, itakée ngon nyoe. Kon, bak Batée 12, aku pikir takée ngon masa that. Ai pikée jih, takée ngon ma dakwah masa that kah? Sanggup. Hana peue-peue ada HP nyan bagikan kebaikan. Nyoe ngon nyoe tapoh seumangat ureuëng hana gét. Nyoe meunoe cit, meunyoe gampông ka gét, meunyoe masyarakat jih ka gét, meunyoe ureuëng tuha jih ka gét, ka gét ka jeuet tabangun gampông. Sama-sama memperhatikan demi keberlangsungan agama bak nanggroe tanyoe. Uroe nyoe ureuëng tuha-tuha nyan, ka ulama-ulama tuha nyan ka tuha. Abu Kuta Krueng ka tuha, Abu Mudi ka tuha, Walid Nuh ka tuha, Abu Paya Pasi kadang na cit neujak-jak keunoe tapi ka tuha neuh. Ulama nyan ka tuha, tinggai gurée-gurée muda teuk nyang seumur-umur gurée nyang teuseubut ngon-ngon nyoe. Nyoe inoe tacok iéleumé, saban cit. Ureuëng nyan ureuëng jak beuet u Samalanga, ureuëng jak beuet u Pantai Labu, ureuëng nyan ureuëng jak beuet u Mudi, ureuëng jak beuet u Kuta Krueng. Inoe neucok iéleumé untuk menjadi pedoman udeb. Tanyoe uroe nyoe seumur-umur tanyoe hana soe lé peugah keu geutanyoe keubaikan, keucuali cit tatem droe teuh sagai. Meunyoe gob peugah tanyoe kadang-kadang hana tadeungoe lé. Keucuali cit jitimoh lam até droen mana kebaikan yang harus saya cari untuk dunia dan akhirat saya. Beukayém tanyoe tadeungoe-deungoe bah akhlak. Usop Jeunieb, almarhum, Allahummaghfir lahu, sabe-sabe beliau membicarakan tentang akhlak manusia. Karena meunyoe ka gét akhlak, meunyoe ka gét pi, meunyoe ka gét peukateuen, nyan anggota tuboh teuka gét, tutoe teuka beréh. Tingkah laku teuka beréh, ngon teutangga teuka beréh, ngon keuluwarga teuadak pih hana-hana beréh that ka beréh. Pakon? Rhot akhlak mandum. Jeuet keu peumimpin, peumimpin tingkat gampông nyang na akhlak ka dipeurhatikan masyarakat untuk keu na akhlak. Jeuet tingkat kabupaten, dipeurhatikan juga tingkat kabupaten sebagaimana peumimpin nyang diamanahkan oleh agama. Meunyoe nyan uroe nyoe akhlak nyan hana takedepankan uroe nyoe, apa mau jadinya na kehidupan tanyoe bak aneuk cucoe nyang akan takeubah singoh. Tanyoe nyoe udeb hana treb, paleng teuga udeb nyang keuh duek udeb uroe awai sagai, nyang leubeh-leubeh that han mungken cit. Karena pakon? Memang ka takdir Allah, wajéb harôh taudeb, wajéb tamaté. Ureuëng uroe awai ka abéh tuwoe bandum. Agama nyoe uroe nyoe tinggai bak geutanyoe. Agama nyoe neupundakkan lé Allah Subhanahu wa Taala bak geutanyoe bak sapo? Mungken bak teungku leubeh rayeuk daripada bak kon nyang teungku, karena Nabi neupeugah, "Wa yanbaghi lil alimi ayyaskuta ala ilmihi, wa la yanbaghi lil jahili ayyaskuta ala jahlihi." Bagi ureuëng nyang na neubi iéleumé lé Allah lam até, ureuëng nyan wajéb neupeurunoe ureuëng laén nak beurtahan agama ngon iéleumé nyang na bak geuhnyan. Bagi ureuëng nyang hana neubi iéleumé lé Allah, lagée geutanyoe masyarakat nyoe, geutanyoe neupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Taala untuk menjadi manusia penuntut ilmu. Pakon? Bék udeb sia-sia. Bék udeb bergelimpangan dengan masalah. Bék-bék benci lé, bék-bék dige lé, bék-bék hana saba lé, bék-bék geutanyoe terlalu emosi lé. Nyoe leubeh-leubeh droe-droe ureuëng inong, ngon emosi nyan cit ka ikeubah. Lakoe nyan kadang-kadang menjadi sebab emosi begitu nyoe, ngon aneuk teumantong ka jrah teuh kan. Ngon aneuk teumantong ka jrah, ladôm sabab halo-halo aneuk miet nam dua boh lhée boh saja halo-halo. Ngon nyan mantong ka jrah teuh. Oh nyang tajak gabuek teuh. Meusiat han teunang taduek. Nah, ladôm aneuk miet sa lakée ie. Tajak bak nujoh lakée ie, tajak bak 30 lakée ie, tajak bak pasai malam lakée ie. Tajak bak dakwah lakée ie, tawoe rumoh lakée ie, tabalek keunoe lakée ie, tabalek keunoe lakée ie. Akhé buroe takheun keudroe, "Teuga ka jép ie kau." Takuk keudroe teuh. "Teuga ka jép ie." Agée yah keuh. Tanyoe kadang-kadang masalah nyan kadang-kadang cit di lingkaran droe teuh. Cuma hana meuhai tasaba, anco teuh. Mana anco tanyoe akan menjadi manusia yang rugi. Ngon peue tasaba nyan? Deungon iéleumé. Ngon peue tasaba nyan? Deungon agama. Nyoe keuh nyoe payah beuet. Nyoe keuh nyoe payah mita agama, payah mita iéleumé bak sapo. Harta beuna cit meubeuet sapo. Cuma keu haba bunoe meunyoe kana iéleumé, harta nyan ka tatoh imbangi untuk tapakék di jalan nyang Allah ridai. Ata jih lam donya nyoe meunurot niet teuh sagai. Meunyoe niet gét, Tuhan neucatat sebagai amal akhirat. Meunyoe niet nyan hana tatu'oh pergunakan untuk akhirat, nyan Tuhan neucatat sebagai perbuatan nyang hana keu akhirat. Neukalon lam kitab, sidroe ureuëng geujép ie. Kutika geujép ie, gobnyan hana geuniet saho pih, geujép ie biasa, nyan hana pahala, hana meudosa. Tapi sidroe ureuëng geujép ie, tapi geuniet geujép ie nyan beu-ék geujak seumayang jamaah. Geujép ie nyan beu-ék geupeubuet ibadat. Geujép ie nyan beu-ék geujak mita nafakah. Nyan ie nyang geujép nyan adak pih saboh titik, Allah catat sebagai amal kebaikan bagi si hamba nyan. Makanya beurangkapeue lam udeb nyoe payah iéleumé. Beurangkapeue teumho tajak payah iéleumé, ngon teutangga payah iéleumé, ngon keuluwarga payah iéleumé, ngon lakoe payah iéleumé. Lakoe pih meunan, ngon ureuëng, ngon tahadapi ureuëng inong di payah iéleumé. Nyoe geutanyoe-tanyoe nyang ka lheueh-lheueh meukawen, nyoe tanyoe lheueh meukawen, nyoe seumupoh bèk galak that keu ureuëng inong. Kalau ada ureuëng agam kok galak seumupoh. Hana mupu kapoh lé ureuëng inong, keu kupala aku. Kapoh lé ureuëng inong, kasoh lé ureuëng inong, katrom lé ureuëng inong. Pakon? Hana iéleumé. Nyang ladôm teuh geupoh brat-brat that. Na bak lôn idéh teuh geupoh ureuëng inong geukab. Bak punyueng geukab. Geujak bak pesantren lôn lé ureuëng nyan, geupeugah lôn ka ipoh lakoe, geukab ipoh. Geukab bak punyueng darah-darah. Watèe lôn pat, pakon geupoh, pat geupoh, geukab bak punyueng. Até lôn na gob na jipoh, tapi kon ikab. Kon bak punyueng. Kon bak punyueng geukab inong geuh. Kok na cit kab, paki deh. Apa laén? Pakon hana iéleumé. Nyoe tanyong ureueng inong, bèk tanyong ureueng agam, bèk galak-galak tatumpoh. Meunyoe kira-kira hai ilèe tam keuluwarga, tapeugöt bak paspor, tabeulanja u Malaya lé meusiat. Atawa pih tameurantau hai keurukoh lé talèe, nanti tawoe lom sibuleuen teuk ka galak dalam. Bèk taát teumeupoh lé. Nyang ladôm ka teuba ladôm, gohlom habéh tabi utang pesta ka teumeupoh. Gohlom habéh tabi utang khanduri ka teumeupoh, bèk. Ureueng inong nyan kon geuyue poh. Ureueng inong nyan memang cit ureueng inong siat geuyan droe geuh. Kiban tapeugah Imam Syekh. Ureueng inong nyan jipayah tasaba. Maka jih kon geupeugah lé gurèe-gurèe teuh ureueng inong nyan adalah lapék nyang paleng lipéh. Meunyoe lapék nyan han tu'oh peulaku, beukah. Meunyoe lapék nyan han tu'oh peulaku, crah. Meunyoe lapék nyan teutu'oh peulaku, nyoe kuat bagaikan baja. Ureueng inong nyan cit na bataih saba cit ureueng inong. Ureueng inong na bataih saba cit untuk ngon lakoe nyang meunan macam. Permasalahan uroe nyoe nyang paleng mendasar bagi tanyoe ureueng inong ekonomi. Pakon? Tanyoe uroe nyoe yatim aneuk teuh kon, lakoe teuh mantong na, tapi leubeh peudeh daripada ureueng nyang yatim lakoe. Nyoe pih saboh masalah. Péng dah na, tanggong jaweueb ubé raya, lakoe teuh na, teutangieng teuh nyan, tapike ju pakon han meuninggai peudeh. Pakon? Lakoe teuh na, tanggong jaweueb ubé raya. Péng i rumoh meusisen tan, lakoe teuh na, di mana kan kamoe haju keudeh ju. Kon pih tameudoa beu hana lakoe teuh lé kon. Bagi palak keudroe teuh. Teuh kutika palak keudroe nyan kiban sikap teuma nyoe tasaba. Kiban sikap teuma nyoe nyan taduek. Tapike bahwa tanyoe adalah cobaan geubri lé Allah melalui suami tercinta. Nyang keu lôn peugah bunoe kan, kadang-kadang cobaan nyan trok teuh ata tameudoa keudroe teuh. Tameudoa keudroe teuh beujan suami teuh ureueng jameun. Rupanya rot nan geubri cobaan lé Allah Subhanahu wa Taala. Lakoe teuh na péng meudua keutép hai bi. Lakoe teuh na pimpôi aneuk teuh hana. Péng na lakoe, sabab kon lagèe peurumoh jameun pih tanyoe, peurumoh jameun asèe aboh, peukheun andok-andok bak ié aneuk. Lawét nyoe hai tem ureueng inong. Nyoe lawét nyoe sigoe toh ié 3.000. 3.000 sigoe toh ié. Sigoe toh ék 3.000. Siap tidak siap 3.000. Lheueh nyan harôh taboh laju pimpôi. Peue lagèe jameun? Jameun nyoe jeuet tarah. Jeuet tarah, jeuet tadèe lom, hana abéh péng geuh lawét nyoe han. Teutap sigoe toh ié, sigoe toh ék, 3.000. Memang ka donya lagèe nyan. Bukan bukan mah. Nah, jadi, ngon nyoe ureueng agam juga harus sabar, ureueng inong juga neubi lé Allah ngon nyoe menjadi manusia yang sabar, yang teguh. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, umat Nabi Muhammad yang dimuliakan Tuhan. Ulama Aceh uroe nyoe le mantong neubi lé Allah. Na mantong neubi lé Allah. Dan sebagaimana ka tateupeue bahwa Allahumma yarham, padub-padub buleuen, padub-padub 15 uroe-uroe likot, seorang ulama Aceh Tusub telah berpulang menghadap Allah. Beliau ka jroh neubi lé Allah, insya Allah beliau menjadi ahli surga Jannatul Firdaus. Uroe nyoe le mantong ulama Aceh, na mantong ulama Aceh. Cuma kadang-kadang tanyoe hana tacok bahagian daripada ulama nyan. Nyoe inoe sesat di jalan nyang terang. Tanyoe kadang-kadang hana tacok iéleumé daripada peue nyang na bak ulama nyan. Ka hana sé tajak bak ulama, tajak mantong bak aneuk ulama. Makna aneuk ulama ureueng nyang pernah beuet bak dayah nyan. Ngon miseue geutanyoe jak girek inoe, ureueng jak beuet Samalanga dum, ureueng jak beuet bak Beutumin dum, ureueng jak beuet Tanoh Mirah dum, ureueng jak beuet Takhueng ramé jih. Tacok iéleumé mantong bak ureueng nyan nyang ka geuwoe u gampông. Makanya teungku-teungku nyang watèe ka trok u gampông droeneuh sinoe, watèe geuseumeubeuet, watèe geubuka balai pengajian, ka han ék tabantu leubeh tabi seumangat mantong ka gèt lam udép nyoe. Bèk pih sampoe tanyoe ka han ék tabantu harta, ka han ék tabantu finansial, teuseumangat geutapo. Ka han ék tabantu laén ngon seumangat mantong ka jeuet. Saling memberi motivasi, saling memberi semangat dalam hidup biar dia hidup. Karena pakon, ureueng duek dayah pih kon mangat bak geuduek dayah, koh hék duek dayah jih. Jadi, teutrok keunoe gampông oleh masyarakat. Bèk taanggap nyan teungku-teungku nyang geuneuk peudong balè, nyang geuneuk peudong pesantren, geujak mita raseuki kon. Bak seumeubeuet nyan hana péng. Bak seumeubeuet nyan nyang na pala ateueh nyan ayah-ayah tasabar tapoh aneuk miet. Tapoh aneuk miet ka roh polisi. Tapoh aneuk miet ka roh uci. Tapoh aneuk miet ka roh aparat-aparat laén. Nyoe hék memang. Jadi pakiban cit, beu sapo tangke uroe nyan, ata nyan uroe nyoe. Bagi droeneuh ureueng inong, nyang na teungku-teungku nyang keuneuk buka pesantren keunoe gampông, neubi seumangat. Nyang kadang-kadang peureulée untuk neubantu, neubantu. Nyang bék neumeupaké ngon teungku. I teungku pih meunan, nyang bék geumeupaké ngon masyarakat, sama-sama tatheun talo beu sapo. Nyang muda-muda, jangan terlalu ingin dihormati. Karena pakon? Hormat itu akan membawa kebinasaan yang nyata. Teuh hana dihormat ka beungéh teuh. Teuh hana dihormat ka palak teuh. Teuh hana dihormat ka hana tahormat lé gob. Nyan itu sifeuet-sifeuet nyang hana geuyue lé gurée teuh. Jadi gurée teuh nyoe mantong udeb. Ha mungken untuk geujak saweue tanyoe keunoe lé gurée-gurée teuh nyang tuha nyan. Geukirém, geuwoe teungku-teungku muda nyang teungku nyan geuseumeubeuet inoe gampông. Nyan bak ureueng nyan neucok iéleumé. Nyan bak ureueng nyan neumeurunoe seumeubeuet, neumeurunoe akidah. Akidah 20, iéleumé tauhid, iéleumé fikah, iéleumé tasawuf, nama nabi. Kadang-kadang tanyoe carông teuh yoh beuet ngon yoh rayeuk. Yoh beuet uroe jih trok bak Nabi, Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh jeuet teuh. Sampai bak Muhammad alaihissalam jeuet teuh. Até ka rayeuk, rab han tatusoe lé soe-soe nan Nabi. Pakon? Karena tanyoe ka dibeban lé pikiran nyang hana peureulée. Karena tanyoe ka diimpus lé kepentingan nyang hana that peureulée lam donya nyoe. Maka tanyoe tuwoe keu akhirat. Nyoe tanyoe bandum malam uroe malam. Geuintip lé malaikat, nyang malaikat nyan geunak cok nyawöng geutanyoe geuhôi buka lam kitab, siuroe seumalam 24 goe. Sijeuem sigoe geuhôi tanyoe. Geuhôi tanyoe, wahai hamba Allah, nyang taudeb lam donya, tamita raseuki lam donya, tapeuleueh nafah lam donya, tabeurgaul lam donya, tapi gata akan tawoe bak Allah diyueb bumoe nyang tujoh. Diyueb bumoe gata akan meuneumpati. Tanyoe tayakini bahwa malaikat Mungkar dan Nakir na lam kubu, nyan mandum teuh na takui. Takui bahwa uleue lam kubu nyan na. Takui bahwa kala lam kubu nyan na. Takui bahwa limpeuen lam kubu nyan na. Tetapi kadang desakan iblis, desakan hawa nafsu kadang untuk mengkelabui hal-hal demikian menjadi geutanyoe manusia pelupa terhadap kebaikan. Nyoe lah tugas geutanyoe meulumi nyang dirahmati Allah. Tugas geutanyoe teungku beu sapo tapeubeuet umat. Memang han mandum han, beurangkasoe jih han mandum. Ada pih teungku dakwah meuseu pané, teungku dakwah ka leupeugah nokon geujak siat sagai. Sijeuem, sijeuem deungoe ka geuwoe, tinggai teungku gampông inoe. Tapi beu sapo tapikul insya Allah menjadi manusia yang baik. Tanyoe pih jeuet keu ureueng inong, jeuet keu ureueng inong nyang baik di antara aneuk-aneuk tanyoe ka gét mantong. Aneuk teuh na meudua lhée tatem jok bak peundidikan agama, tajok bak sikula, meunyoe na péng jok ju bak kuliah hana peue. Nyang peunteng jih beuna seumayang. Nyang aneuk inong jok ju bak kuliah hana peue, nyang peunteng jeuet beujeuet keu dokto, iwoe gampông, ibuka praktek sinoe gampông, kan membantu ureueng gampông bacut, jeuet keu amal jariah bagi tanyoe mak teuh, bagi tanyoe mak ai. Nyang agam-agam, lagée nyan cit kadang-kadang na reuncana jak meurantau. Tapi beuet ilée gampông. Beuet turi dikeue 20 ilée gampông, barô jak meurantau. Nyang jak beuet cit leubeh gét. Dan jak beuet di pesantren ubé raya pesantren tanyoe di Aceh. Tanyoe di Aceh memang terkenal dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Pesantren paling jai di bumoe nyoe di Aceh. Beda ngon bak gob. Bak gob jangankan pesantren, agama ubé. Nyan meusé contoh, lôn na lôn jak cit ureueng nyan siat u Bali. I Bali nyan, ureueng Islam 25% sagai. Berarti, meunyoe na ureueng 100 droe, nyang na ureueng Islam di Bali 25 droe sagai. 75 droe gob, makna gob ka ureueng Islam. Nyang neukalon ka cukôp ubit volume ureueng Islam di Bali. I Bali nyan persatuan cukôp kong. I patéh haba geuchik mantong dak tanyoe. I patéh haba Teungku Imum. I patéh haba raja sinan. Nyoe geukheun lé raja, "Pre, pre." Nyan watée sakét raja mantong kon meuninggai raja. I Bali nyan watée sakét raja Bali mantong bandara itôb. Pakon itôb bandara, dihormati ureueng sakét. Hana kalon gob. Meunyoe persatuan lheueh awaknyan. Sakét raja mantong, Raja Bali sakét, bandara Ngurah Rai Nusa Dua itôb. Itanyoe gampông inoe, beuet i seumeujid, awak ikeue seumeujid, ubé meuraya buka keudè. Hai tanyoe, ma duri beusalah. Bèk pih tapeugah gak manyang keu tanyoe, gak tanyoe. Cuma tanyoe akai teuma-teuma bro, golom gak takot. Itanyoe kadang-kadang ureueng meuninggai di gampông, ureueng meuninggai di kadang sampai rumoh. Keudè na tabok dan na meukat. Teungoh gob meuninggai, teungoh gob meudoa, gob yo dua ratus siat. Weh tanyoe akai teuh. Beurangkasoe nyan. Nyan ka kan taboh ilée bacut. Tatôb baju keudeh siat. Uroe beujeuem beuet tatôb baju siat. Han kaya teuh cit dak tabuka teungoh beuet. Jeuem ureuëng meuninggai tatôb siat. Han kaya teuh cit teungoh tabuka keu tajeuet manyét ureuëng laén. Jeuem Jumat tatôb siat. Dak pi ureuëng inong meukat tatôb baju keudeh pakon. Geureumpok istirahat meusijeuk untuk tabuka lom. Nyoe kan dalam gampông, ureuëng meuninggai, khanduri, pesta, lagée biasa awak meukat. Hai po rumoh pih hana dam, tanyoe pih hana muphom. Inilah bukti bahwa sudah renggangnya persaudaraan di antara geutanyoe. Beda ngon gob. I gob raja sakét bandara itôb. Nyang i Bali meuseu raja sakét, bandara itôb lé. Ulée raja meuseu siuroe dua uroe itôb nyan barô buka lom. I tanyoe nyang keu meunoe teuh. Nyang keu jih tanyoe persatuan nyan sabe-sabe pih peugah. Nyang keu jih almarhum Ayah Sum sabe-sabe geupeugah tanyoe Aceh, Teungku Aceh, ha, rapat uroe nyoe, singoh peuduek rapat lom, lusa peuduek rapat lom, lusa peuduek rapat lom. Rapat sabe-sabe keureuja that. Nyoe keuh nyoe peukateun tanyoe bandum. Brat gampông pi, i gampông. Nyang keu jih gampông nyan, bék le that rapat. Meunyoe le that rapat, han jak buet. Pakriban jih tapeubuet laju. Pakat peulhèe mantong mupeue, brat peujak ju buet. Teukalon gob tai peujak lhèe buet, lhèe peuet sagai, asé gob buet. Meunyoe ka dua that rapat sabe ka peugah, "Po nyoe pulan meunoe, po jih meulan meudeh." Lagèe tanyoe rapat sie kaméng, peue bulèe tasie, peugah lé gob, bulèe itam tasie, peue dai laén bèk itam, warna kunéng mantong kareuna gèt asoe. Nyan peugah lé laén, bèk kunéng, bèk itam, nyang na putéh kareuna asoe jih hana lé keupah. Akhé buet ka trok watèe-watèe sie kaméng hana meuwarna lom. Mupakat sabe-sabe. Nyoe keu tanyoe Aceh. Nyang keu nyan bayangan kupeugah persatuan tanyoe Aceh ngon gob. Nyang persatuan tanyoe Aceh ngon gob, i gob raja sakét bandara itôb. Kantô ipeulibur meusiuroe. I tanyoe gurèe teuh sakét, jangankan taneuk peugah taneuk tôb keudè, jangankan taneuk peugah taneuk tôb keudè, laén meudat saweue han meurumpok. Jiôh that ka peradaban tanyoe. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, umat Nabi Muhammad yang dimuliakan Tuhan. Tanyoe pernah tadeungoe neupeugah lé ulama-ulama bahwa mandum ureuëng ingin selamat menuju akhirat. Nyoe tanyoe hanya manusia yang meratap nasib di dunia ini mencari ridha Allah. Tanyoe hanya manusia yang lemah tanpa daya, yang terjebak di antara dunia ini menuju ke akhirat. Tanyoe nyoe musafir. Geupeugah dalam kitab mandum, geupeugah lam kitab. Kita ini musafir, abirus sabil. Musafir tanyoe. Nyoe tujuan tanyoe kon di sinoe. Bèk meulalè bak kon tujuan droe. Peureulèe bandum beuseulamat uroe akhirat, ya. Maka jih teuh ureuëng tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, meunyoe ingin seulamat, peue tapeubuet?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Meunyoe ingin seulamat gata, pertama, amsik lisanaka." Jaga olehmu akan lidahmu. Karena ngon lidah nyan jeuet keu tolak ukur keuseulamatan manusia. Tampake pakai lidah, takheun keu gob ngon lidah, tamupat ngon lidah, ureuëng ipoh gara-gara lidah, ureuëng ibenci gara-gara lidah tanyoe. Makanya neupeugah lé Rasulullah, "Meunyoe ingin gata seulamat, jaga olehmu akan lidah kamu." Nyan ka nyan geutanyoe bandum nyoe nyang ka trok keunoe. Ka hana bit that jeuet teupeu laén, etikat ék tajaga lidah mantong lam keuluwarga ka jeuet. Droeneuh ureuëng inong, kadang-kadang rhot ipoh lé lakoe neuh, geupoh lé abang neuh bak lidah. Kadang neucarot abang neuh, puan poh. Abang nyan neucarot, kadang abang droe abang kandong. Uroe jih tem manyak, gobnyan bi bu, gobnyan bi sikula, gobnyan peukawen teuh. Gobnyan rha bajée teuh kadang, gobnyan tingkue teuh, tem rayeuk ka tateunak keu nyang pré tampa teuh. Ai bah tampa mai tateunak teuh. Makanya neupeugah lé Rasulullah, "Wahai umatku, jikalau kamu mau selamat dunia dan akhirat, amsik lisanaka." Jaga olehmu akan lidah kamu. Beurangkasoe. Cilaka ureuëng bak lidah. Leupah peugah meuurusan, beurangkasoe. Adak lakée meu'ah ngon lidah cit. Ureuëng payah pakon payah lakée meu'ah dulu. Karena meutajô lidah bak peugah haba. Makanya meunyoe perlu bak ingat akhirat nyang peugah lé Rasulullah, taingat lé gata bahwa amsik lisanaka. Tapeutheun lé gata akan lidah gata untuk keu taberbicara hal-hal nyang gét. Karena uroe nyoe meunyoe geutamita musoh, beurangkapat na musoh. Meunyoe geutamita musoh, hana payah nyang bajée laén dari musoh. Meunyoe nyang bajée sama keuroro tadum musoh. Pakon? Tanyoe meunyoe hana tajaga lidah, bagaih that meurumpok musoh. Di rumoh droe teujeuet musoh. Jadi Rasulullah neupeusan bak tanyoe, meunyoe tanyoe ingin seulamat dunia dan akhirat, amsik lisanaka. Tanyoe tujuan jih keu inoe sabab. Inoe siat sagai ibu-ibu nyang meutuah nyang berbahagia. Tanyoe nyang akan taduek treb di alam barzakh. Tanyoe akan taduek treb di alam kuburan. Nyoe gét-gét awak droe meuseu. Inoe kuburan umum tanom. Ladôm cit tanom kon kuburan umum, ikeue rumoh tanom. Nyoe bak lôn tanyong ikeue rumoh nyan bèk tanom ureueng, karena pakon? Lampôh sibèk ôk, ka hana peulaén jeuet tapeugah nyang geubo-geubo. Lampôh sibèk ôk, ka hana peulaén jeuet tapeugah geubo manok. Leubeh-leubeh cucoe na halôh-halôh mantong, ya cucoe-cucoe na jrat droe di nan bak rumoh. Bèk neupeugah jrat bak rumoh neuh meunyoe bak lôn peugah. Neutanom mantong sapat ngon ureueng-ureueng saleh nyang ka ureueng nyan ka sapat kuburan bak kuburan umum, inan leubeh mulia. Jadi nyoe neupeugah lé Rasulullah tanyoe nyoe abiru sabil, ureueng nyang peurantauan. Tamita beukai untuk taudeb di yaumil hisab treb. Hék, beukai nyan abéh modal, beukai nyan abéh teunaga, beukai nyan abéh hareuta teuh. Makanya neukalon ureueng-ureueng jameun na sagoe daerah di na lôn jak saboh teumpat, ideh meunoe adat teupeu. Di nisab di watèe, di agam nisab Sawang watèe di. Ureueng nyan ka adat bandum, kon hukôm adat. Soe nyang meuninggai, nyan mandum-mandum jok hareuta u su meuseujid, biarpun bèk ôk. Na neukalon ureueng. Meuseu rumoh lôn meuninggai. Ka han sanggob le-le that, 10 boh seumén, na u su meuseujid. Jadi soe nyang meuninggai jok hareuta u su meuseujid. Ka adat meunan, daerah-daerah Sawang. Makanya tanoh su meuseujid di Sawang nyan geuraya, pakon ladôm na tanoh geujok tanoh. Nyang hana tanoh geujok ma batèe, nyang hana batèe geujok anoe, nyang hana anoe geujok seumén u su meuseujid. Makanya su meuseujid tagoe nyang keupeugah lé. Karena kan tiep ureueng meuninggai ka adat mandum-mandum jok bèk ôk hareuta u su meuseujid. Ureueng meuninggai ka sabe na. Tapi na, 10 boh sak seumén nyoe, 10 boh sak seumén nyoe, jinoe takheun 700, takheun ada 70 saboh sak nyoe. 700, 700, insya Allah, sép beurangkasoe. Meunyoe tatem pike, beurangkasoe meunyoe tatem pike. Makanya tagoe nyan, oh, bagah lé su meuseujid. Pakon? Karena ureueng mandum jok hareuta bèk ôk sapo u su meuseujid. Mai droen ka lheueh su meuseujid nyoe alhamdulillah, ka lagak bila Allah. Ka lagak su meuseujid, neuusahakan neupeugah balai-balai pengajian mantong. Pat nyang na balai pengajian meuseu sagoe-sagoe nyoe. Putra nyang membutuhkan balai pengajian nyan teuseurah droe meunyoe luwah hareuta neubantu agama Allah. Karena ngon nyan tanyoe nyang akan jeuet keu udeb agama. Tanyoe gampông taseumeubeuet han jeuet teuh. Tanyoe gampông tapeurunoe tarekat keu gob han jeuet teuh. Tanyoe gampông tameudat laén kadang-kadang han jeuet teuh. Tanyoe gampông tameurukon kadang-kadang han jeuet teuh. Tanyoe gampông tazikir han jeuet teuh kadang. Tapeuudeb mantong atra nyang ka udeb, nyang ka ék geupeudeb lé gurèe-gurèe geutanyoe. Nyan meunan. Payah peureumeun bèk ôk sapo. Nak jeuet keu manusia nyang na modal zajratun min zajratil akhirah, singoh geutanyoe woe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, umat Nabi Muhammad yang dimuliakan Tuhan. Satu pesan Rasulullah, di ketika Rasulullah neuingat umat, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu," dalam hadis kudusi. Ingat olehmu akan nasibmu sebelum nasibmu dihitung kemudian hari. Tanyoe bandum hamba Allah. Tanyoe bandum taakui droe bahwa galak keu syurga. Tanyoe bandum taakui droe bahwa geutanyoe umat Rasulullah. Tanyoe bandum bahwa ingin kebaikan di hari kematian geutanyoe menjadi manusia yang selamat iman. Menjadi manusia yang selamat iman, uroe nyoe kan harus tapeugah droe teubiet u sapo. Deundam nyan ngon manusia tapeuleueh. Beungéh nyan ngon manusia bèk takeubah lam até. Utang nyan ngon manusia tabayeue. Akai pié brôk pié, brôk até keu gob tapeukureueng. Beurangkasoe na brôk até pié keu gob, kadang lôn pih na kadang. Masalah ngon manusia tapeuglah sinoe donya, dan meuninggai gob bak awai tapeumeu'ah, ngon nyan geutanyoe akan menjadi manusia yang berbahagia dunia dan akhirat. Ha. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, insya Allah tanyoe akan berjalan kehidupan tanyoe sebagaimana yang taharapkan meunyoe di ateueh ridha dan inayah Allah. Hana jiôh ridha dan inayah Allah kecuali geutanyoe bak mita kebaikan. Nyoe jinoe beurangkapat na kebaikan, bak HP nyan na kebaikan. Tusôb sabe, ata tusôb seumeubeuet batang sabe na bak HP. Ata abu paya pasi seumeubeuet sabe na bak HP. Ata abu mudi seumeubeuet sabe na bak HP. Ata Abi Dahrul, ata Abi Haji nyan sabe na bak apui. Dah cuba, ka hai tajak u pesantren rayeuk, tabuka-buka atra nyan mantong jeuet keu saleh amai teuh, jeuet keu gét até teuh bacut sapo, dang-dang tangai meurumpok ngon nyang saleh lom ka jeuet neubi lé Allah. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, umat Nabi Muhammad yang dimuliakan Tuhan, tanyoe uroe malam, setidaknya tanyoe-tanyoe pun dosa, lôn tuan pun dosa, droen pun dosa. Tanyoe taharapkan bak Allah, tamita ridha Allah, tameudoa bak Allah, beutatem seumayang pertama beuna seumayang mantong. Nyang keudua, beuna tameudoa bak Allah, beuampon dosa teuh. Hanseb ngon taibadat droe hana, payah meudoa bak Allah, beuampon dosa teuh. Kadang-kadang hanseb ngon doa droe, payah tameudoa bak ureuëng-ureuëng saleh laén beuampon dosa droe teuh ubak Allah. Karena tanyoe makhluk nyang hina. Uroe nyoe kadang-kadang dak teuga teuh that. Dak na harta teuh ubak Allah bacut, dak trang that mata teuh. Dak ék talani peue nyang talani, na namun singoh tanyoe ka meuhadap Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, harapan geutanyoe bandum, di ateueh tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang beumacam, tanyoe beuneubi lé Allah predikat manusia nyang mulia, manusia nyang husnul khatimah, pajan-pajan neucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe meujadi manusia nyang beuputéh muka, uroe akhirat singoh beumeurumpok ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teuntée, mantong banyak perjalanan, mantong banyak pengorbanan yang harus talakukan. Tingkah laku geutanyoe juga harus tarubah, deungon sebab geutanyoe menjadi manusia yang berada di alam yang beumacam. Tantangan udeb pih seumaken uroe seumaken le, tanyoe geuikhtiarkan lé ulama menjadi manusia yang sabar. Dan pajan kira-kira neucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe beumenjadi manusia yang berpredikat sebagai husnul khatimah. Umi-umi yang dirahmati Allah, aneuk nyang paleng penting tajok bak pendidikan agama, droe ateueh taingat keu nasib bahwa ureuëng udeb akan maté, suami tanyoe tapeuingat-ingat pat nyang jeuet tapeuingat, ureuëng udeb juga akan maté, ngon teutangga ateueh bék tameubungéh, ngon ureuëng lingka ateueh bék tameubungéh, leubeh-leubeh ngon gurée ateueh beugét, karena nyan ureuëng peuseulamat tanyoe dunia dan akhirat. Nyang keunan bak umi meutuah, insya Allah laén kali tameurumpok teuma, leubeh geupanyang lé Tuhan geutanyoe tameurumpok teuma, geuneubi lé Allah geutanyoe sibagai ureuëng nyang neujinguk lé Rasulullah, beuneubi ie deungon jaroe Rasulullah, beuneubi ie deungon gayong nyang na bak jaroe Rasulullah, beugeuhoyan amai teuh bandum deungon amai nyang neutamah lé Rasulullah di titi siratal mustaqim. Amin ya rabbal alamin. Geutanyoe meudoa beu, baru tajak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا، لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ببركة مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم فاغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وأهلنا وأهل بيتنا ومشايخنا وأهل هذا المكان يا رب العالمين. وسلمنا وإياهم من آفات الدنيا وبلغ مقاصدنا ومقاصدهم يا رب العالمين. وبارك في أمورنا وأمورهم، وبارك في أموالنا وأموالهم، وأهل بيتنا وأهل بيتهم ببركة مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم مالنا وسلم كل شيء أعطيتنا ببركة مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا استجب دعانا يا الله إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. وجد علينا يا الله إنك أنت الجواد الحليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الله وسلم على سيدنا محمد به أجمعين. الله صلى الله نبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Mana ada yang tidak berkenan, nyan hanya kesilapan dan kesalahan ulôn tuan ulôn kemah beredar. Di mana ada yang menjadi kebaikan hanya bersumber dari Allah melalui lisan ulôn tuan. Tuan akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.